Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Wagé Wuku Dukut, tanggal 25 Agustus warsa 2025. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Puncak Karya Mamukur Jero Gedé Penatih Denpasar, mamargi antar, nepet ring rahina Tilem sasih Karo, tanggal 23 Agustus. Édan Puncak Karya Puja Wali kadulurin antuk ngamargiang upacara mapurwa daksina kalanturang ngening, raris puncak upakara kapuput olih Ida Pedanda Griya Kutri miwah Ida Pedanda Buddha Griya Kaliwungu. Ring sajeroning pamargin upacara inucap, taler rauh ngupasaksi upacara Wakil Wali Kota Denpasar I Kadé Agus Arya Wibawa, Sekda Kota Denpasar Ida Bagus Alit Wiradana, pengurus Paiketan Arya Wangbang Pinatih Provinsi Bali, miwah uleman tiosan. Panglingsir Jero Gedé Penatih, sapisanan Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, upacara mamukur ring Bali wantah matetujon antuk nyuciang Sang Atman. Upacara puniki kalanturang antuk ngamargiang upacara ngaben. Upacara mamukur Jero Gedé Penatih kamargiang pinaka édan upacara palebon Ni Jero Samiarsa. Ring pamarginnyané kairing 16 pangiring sané rauh saking pasemetonan turmaning kramané. Dudonan upakara sampun kakawitin daweg 19 Agustus, kadulurin antuk melaspas mayadnyan miwah nyangling, kalanturang nganggét don bingin, ngajum saha melaspas puspa ring tanggal 21 Agustus. Salanturnyané, puncak karya kamargiang nemonin rahina Tilem sasih Karo, tanggal 23 Agustus. Risampun pamargin puncak karya, Jaya Negara ngwedarang, édan pacang kalanturang antuk ngamargiang mapralina saha nganyut ka segara ring tanggal 24 Agustus, raris kamargiang upacara nyegara gunung ring segara Pura Gua Lawah, miwah maajar-ajar nuju Pura Dalem Puri, Pura Batu Madeg, miwah Pura Penataran Agung Besakih ring tanggal 26 Agustus. Titiang melanjutkan prosesi upacara setelah pangabenan ibun titiang. Mangkin acara nyekah wantah ring, napi, catur rebah wantah nika ngamargiang. Niki titiang pas ketemu Tilem, nika mangkin margiang titiang ring rahina mangkin puniki tanggal 23 Agustus puniki. Titiang selaku putra beliau minimal titiang bisa memberikan sekemampuan titiang untuk ya sebagai wujud bakti terhadap orang tua. Mudah-mudahan beliau bisa melinggih dengan baik dan titiang keluarga bisa dilindungi oleh beliau dari alam karena itu. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadé Agus Arya Wibawa ngicénin apresiasi ring sajeroning pamargin karya mamukur Jero Gedé Penatih puniki, sané pinaka cihna srada bakti pantaraning puri, jero miwah krama, ring sajeroning ngwetuang krama Kota Denpasar, sané paras paros sarpanaya sagilik saguluk salunglung sabayantaka, anutin spirit Vasudhaiva Kutumbakam. Paiketan dané taler ngaptiang malarapan pamargin inucap, ring sajeroning nelebang Tri Hita Karana sida katelebang tur kalaksanayang pinih becik. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, ring pamargin upacara atiwa-tiwa utawi pangabenan, wénten upacara sané kabuatang pamarginnyané, inggih punika mapepegat. Puniki kamargiang sadurung layon kairing nuju tunon utawi sétra. Samertinnyané, upacara mapepegat wantah megatin unsur lokal utawi genah teritorial. Artosnyané layon sané sadurungnyané wénten ring genah kalayuan sekar, kapegat mangdané nénten wénten malih paiketan, antuk salanturnyané kairing nuju sétra. Mapepegat taler mateges antuk megatin paiketan angga sarira sang palatra sareng keluarga sané katilarin, antuk salanturnyané raris kamargiang upacara mameras utawi tarpana saji. Ring pamargin mameras madaging panjang ilang, panjang mateges lantang, ilang mateges ilang, sané makacihna sang atma nilarin mercapada. Nah, ini ada beberapa prosesi yang dilaksanakan, yaitu adanya properti-properti seperti ada jukung, ada bumbung, atau ada jarum. Nah, divisualkan roh itu naik jukung, nah, dan dilihat oleh apa namanya, keluarga atau oleh anak cucunya, pertama dari lubang bumbung itu, sebilah, apa namanya, sebilah bambu yang dipotong yang tembus lubangnya. Nah, kedua, setelah dari bumbung baru dilihat dari lubang jarum. Itu memvisualkan bahwa sang roh sudah sangat jauh perginya kalau ketika dilihat dari lubang jarum, karena lubangnya, fokus pandang kita makin kecil. Nah, setelah dilaksanakan pemerasan itu dengan melepaskan jasadnya dari rumah duka, setelah naik ke pemereman, nah, ini dilaksanakan upacara mapepegat itu. Ya, sini secara keseluruhan berarti yang ditinggal sudah rela untuk melepas, atau mapegat itu adalah memisahkan hubungan secara roh, secara fisik, mapepegat secara psikis pada saat mamanyang itu sendiri. Edan pamargin inucap nyinahang mono dualitas, inggih punika makakalih paiketan sane nenten sida kapisahang, punika mawinan mapepegat miwah panjang ilang dados upacara sane kamargiang ring sajeroning edan ngaben pinaka cihna nglepas sang palatra nuju swarga loka. Hendra, Bali TV. Indik upacara matatah masal, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Jaga Baline, jagat duene, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Pamiarsa, Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta Raya ngamargiang upacara matatah masal miwah menek kelih sane kamiletin 90 pamilet umat Hindu, Tetujonnyané mangda sida ngembasang anak Hindu sané suputra tur bakti majeng yayah rena. Ring galah inucap pamilet taler kaicén sertifikat metatah. Magenah ring Pura Segara Cilincing, Jakarta Utara, ring sajeroning ngicénin ayahan majeng umat Hindu se-DKI Jakarta Raya, Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta Raya ngamargiang metatah masal miwah menék kelih sané kamiletin 90 pamilet umat Hindu. Upacara metatah kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenuh saking Griya Bintaro, Ketua Suka Duka Hindu Dharma DKI Jakarta Raya I Made Sudarta, miwah Manggala Prawartaka Karya I Ketut Budi Ardarsana maosang, upacara metatah pinaka dresta Hindu sané matetujon ngicalang satripu, inggih punika kama, loba, kroda, mada, moha, saha. Metatah taler satmaka naur utang yayah rena majeng anak Hindu, mangdané anak inucap sida metu dados anak sané suputra. Ring galah inucap, para pamilet taler kaicén sertifikat metatah. Metatah bersama kali ini tahun 2025 nika seperti biasa ini agenda dari Suka Duka Hindu Dharma Jakarta Raya. Jadi agenda ini adalah agenda per 2 tahun. Rutin. Mudah-mudahan ini terus berjalan dan kebetulan untuk tahun ini 2025 peserta yang terdaftar itu 90 orang. Kemudian 90 orang ini terdiri dari 55 upacara metatah dan menék kelih, 35 metatah bersama. Metatah nika adalah esensinya sebagai kewajiban dari orang tua untuk melaksanakan upacara nika. Nah, upacara nika adalah masa di mana anak-anak kita berubah menjadi dari anak-anak menjadi dewasa. Dalam masa-masa inilah banyak sifat-sifat yang harus kita ikat atau kita bersihkan dari sifat-sifat yang kurang baik. Nah, menatah nika itu adalah makna dari upacara metatah. Jadi kan dengan berkurangnya sifat-sifat yang kurang baik, kelak mereka akan menjadi generasi penerus Hindu yang bisa bersaing dan selalu melakukan yang terbaik buat bangsa dan negara. Dan 24 Agustus 2025 melaksanakan metatah bersama dan intinya adalah kita membantu kewajiban orang tua kepada anaknya, kepada putra-putrinya dalam rangka dari SDAD DKI Jakarta bisa membantu untuk melaksanakan itu dengan biayanya dari SDAD Jakarta. Namun demikian, ada hal yang perlu kita perhatikan. Metatah bersama DKI Jakarta Raya adalah di samping pelaksanaannya secara simultan dan berbarengan dan juga tanpa mengurangi makna dan fungsi metatah, ada kelebihannya mendapatkan yang bersangkutan peserta metatah itu mendapat sertifikat. Hal ini menunjukkan bahwa dia benar-benar sudah punya nama untuk metatah dan dia sudah tahu bahwa dirinya metatah itu pada tanggal dan hari apa dan tahun berapa. Apabila ada teman-temannya menanyakan suatu saat di kemudian hari, itu intinya, sehingga nilai lebihnya metatah bersama ini seperti itu kita laksanakan. Asapunika taler Biro Dikmental DKI Jakarta sané kaangganin Kepala Subkelompok Lembaga Mental Spiritual Muklis maosang, malarapan upacara manusa yadnya metatah masal puniki, pungkuran kaaptiang sida ngembasang para yowana Hindu sané luwih becik majeng bangsa miwah negara Indonesia. Pertama, tentu kami dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta, dalam hal ini Biro Dikmental, menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada pengurus SDAD, Suka Duka Hindu Dharma Jaya Raya Provinsi DKI Jakarta, beserta seluruh stakeholder terkait, baik PHDI maupun lembaga-lembaga keagamaan Hindu lainnya yang telah berpartisipasi mensukseskan kegiatan metatah se-Provinsi DKI Jakarta. Tentu harapan kita bersama bahwa dengan kegiatan ini ke depan akan lahir remaja-remaja terbaik dari umat Hindu yang pada akhirnya akan mewarnai kebaikan untuk bangsa, negara, dan agama, yang pada akhirnya sekali lagi Jakarta dalam konteks menuju kota global ini amat sangat terbantu dan mengharapkan generasi-generasi Hindu, khususnya generasi muda Hindu khususnya, untuk bisa membangun Jakarta ke arah yang lebih baik menuju kesejahteraan bersama. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik numbuhang rasa tresna majeng budaya Bali, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Ngerti, Bu? Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Pak Wayan cai di ruhé matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rundungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseger beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké besehat. Jadi awaké mesti Nyai di kamar ini. Méh, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké beseger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Pamiarsa, kabudayaan pinaka tetamian sane patut kalestariang. Ring tengahing panglimbak teknologi miwah alikan jaman, majanten nangiang pakibeh majeng Pulo Bali mangda sida ngraksa kalestarian seni miwah budaya. Punika mawinan utsaha nangiang rasa tresna yowanane majeng seni miwah budaya nglintangin baga pendidikan dahat kabuatang. Mungguh dados ceciren kas daerah, seni miwah budaya pinaka tetamian leluhure nguni sane patut kalestariang. Bali sampun kalokta madue seni tur budaya, kajangkepin pakantenan alam sane luih. Makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang olih pamrentah antuk ngraksa tetamian seni miwah budaya mangdane setata rajeg, malarapan makudang-kudang cara, silih tunggilnyane baga pendidikan. Numbuhang rasa tresna antuk seni miwah budaya majeng yowanane dahat kabuatang, sane kaaptiang sida nyokong manahipun antuk marasa bangga ring kawentenan seni miwah budaya daerah. Ritepengan mangkin, baga pendidikan nyuguhang sawatara parikrama sane mapaiketan sareng seni miwah budaya, nglintangin peplajahan. Majalaran parikrama seni miwah budaya sane kamargiang ring samian panta pendidikan inucap, majanten sida numbuhang rasa tresna ring seni miwah budaya, sapisanan nincapang karumaketan manyama braya ring sajeroning pamargin peplajahan malarapan kurikulum merdeka. Malarapan makudang-kudang parikrama seni miwah budaya inucap, kaaptiang prasida nyokong para yowanane antuk masikian nglestariang seni miwah budaya, turmaning nyokong sektor pariwisata Bali berbasis seni budaya. Juliana, Bali TV. Indik guru patut molihang tunjangan, orti punika jagi katur malih ajebos. kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Bagaimana dia bisa melihat HP, bagaimana dia bertemu teman. Pamiarsa, penincapan anggaran pendidikan katujuang majeng guru, dosen, miwah tenaga kependidikan nincap dados penyatakan triliun rupiah, polih apresiasi saking baga akademisi. Paiketan dane nureksain, guru madue hak antuk molihang penincapan tunjangan, mawinan guru prasida medalang lulusan luwih becik. Guru inggih punika swagina sane nenten sida kagentosin olih sapasira, rumasuk kawentenan kecerdasan buatan utawi artificial intelligence. Guru taler prasida medalang lulusan sane luwih becik. Antuk punika, penincapan tunjangan guru dahat kaaptiang, mangdane guru uleng ring sajeroning nglimbakang panguruhan, ngicen peplajahan. Indike inucap kawedarang akademisi, sapisanan Rektor UPNI Profesor Made Suwarta, dane nugesang panyarengan guru dahat kabuatang ring sajeroning ngwetuang krama sane wikan. Dalam rangka meningkatkan kualitas anak bangsa, perhatikan gurunya, perhatikan sarananya. Ya, guru sarana harus menjadi satu kesatuan. Karena apa? Karena hal tidak bisa dipisahkan. Guru tidak lagi mengambil pekerjaan-pekerjaan tambahan yang membuat tugas pokoknya itu terbengkalai. Kalau terpenuhi kesejahteraannya, saya rasa semua masalah dalam pendidikan akan selesai. Kasukertan majeng guru dahat kabuatang antuk medalang SDM berkualitas. Yening guru sampun sukerta, majanten guru pacang uleng ngicenin peplajahan. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.